Dwi'n licio dydd Sadwrn. Does na ddim ysgol yn un peth, ond hefyd ar ddydd Sadwrn, dwi'n gwneud bach o pres bach del i fyny yn y chwarel. Bob pnawn Sadwrn mae gen i'r job o llnau Lancashire Boilers, neu boleri Sir Caerhifryn fel mae mam yn galw nhw. Dim bod un ohono ni wedi bod yn Lancashire chwaith. Diolch bell o fama dwch. Fer bynnag, nad dim ond unwaith yr wsnos fyddai'n mynd i llnau'r boleri, mae hyn job ofnadwy o bwysig i chi, achos mae o fel un cylch mawr ydych chi'n gweld. Ar ôl o ddamwain na ddigwyddodd yn Dyrtheuan 1884, cafon nhw beam engines mawr yma i helpu bwmpio dŵr a ballu. Achos mi wnaeth na ddynion foddi chi, ac yn rhan o'r beam engines mae'r boleri lwch, ac os nag ydy'r rheina lan ac yn gweithio fel watch, yna mae'n aberyg i bawb yn chwarel foddi unwaith eto does. Mae yna ddwy Lancashire Boilers mawr yn chwarel dwi'n gorfod llnau, yr union un rhai ac oedd ar y Titanic. Wel, na dim y union ddau yn amlwg, achos mae rheini ar lawr y môr wlad ydy. Da chi'n gwybod beth dwi'n feddwl? Mae hi'n job fudur i wneud yn iawn, ond y job ysbydur ydy'r rhai pwysicaf fel arfer yn te.